Vale, me he cargado al del pasillo. Que me he cargado al del pasillo. Acabo de matar a Tony. Tony muerto en el piso de arriba de oficinas. No tienen médico. Señores, ya no tienen respawn. Venga, vamos a movernos. Sí. Van 2 muertos en su equipo. Quedan 8. Ahí queda. Ese queda. El de ahí está muerto ya. Dos muertos rojos que van a la base. El azul, vámonos. Vale, lo veo, Paco. Hay uno. Azul, azul. Con la pistola desde arriba, al principio, no, pero es que tira con esto, pero es que al principio estabas en la muerte y tengo la pistola. Yo me he quedado quieto y digo, si no me está dando... No, pero es que antes te tenía, tío, y no me dio la pistola, colega. ¿Había alguien más que Jorge en azul? No contestan. Me parece que había uno. Pistola. ¿Qué? ¿Tú estabas dentro de la BM? Los muertos no disparan. Mira, no me has dado, pero me salgo.
que ir para allá todo. Francotirador muerto. ¿Te he dado? Vale. Avísame si viene Dani por detrás. Oído, oído, oído. Negativo, tengo que moverme. Teacher muerto. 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 Queda Dani. ¿Qué esquina? ¿Qué esquina? ¿Cuál?